Mi tenniḍ a mmi-s n tmurt, wala amek i k-d-nniɣ. Tecfiḍ les années 90 à peu près, teẓriḍ amek di tudrin xedmen akk ipartiyen. Par exemple, widak yettṛebbin ačamar côté mosquée, deg yiwet n lǧiha. Widak, par exemple, les démocrates non pratiquants, tu connais la chanson, sur la droite. Face à face meḥsub, di taddart, di tudrin. Nekkini à l'époque-nni, meḥsub, ur démocratiziɣ, ur radicaliziɣ, ur ɣriɣ, ur qrib, ur ɛlaḥ, ur yeqqur uqerru. C'est-à-dire, neutre di tyemmast kan, ṭṭerf ṭṭerf kan, bac ad sen-d-ffɣeɣ ɣer lɛib, neɣ ɣer llɛib akken neqqar nekkni, u amek d yiwet taddart, il faut vivre avec. Amek ara xedmeɣ, nniɣ-as a weddi, je vais essayer de faire quelque chose de neutre meḥsub, pour ne pas heurter la sensibilité des uns et des autres, des ṣḥab ičumar imeqqranen, et des ṣḥab les démocrates non pratiquants. Amek ma ǧǧiɣ-as-d ačamar côté-agi lǧameɛ. Ačamar anect-agi. Fehmem? Lkuṭi-agi droit, meḥsub côté démocrate non pratiquant, et cetera. Seṭṭleɣ-t bien, bien rasé, rien à dire. Donc, ma ad ffɣeɣ ṣṣbeḥ s leqder, aytmaten. Ad zziɣ à côté mosquée, ṣḥab ičumar, ad sen-d-fkeɣ wagi. Ça va, salam alaikum, labas, ça va mon frère, labas, alhamdulillah, barakallahu fik, niɛma, niɛma, wallahi, niɛma, ṣaḥa remḍankum, ṣaḥa ɛidkum. Karram Allah wajhakum. Mbeɛd widak-nni si la droite, démocrate non pratiquant, i d-win bien rasé, sidi, akken wagi, démocratisé, wagi t-id-nawi di. Eh bien, ça va, ça va, les droits de la femme, la marche, l'internationalisation, la mondialisation. Ssneɣ rebɛa iḥruf, ça marche. Ça va, donc ça passe de deux côtés. Mais le problème, tameddit-nni mi d-kecmeɣ, ilaq xedmeɣ chemin inverse. Ḍewreɣ. Ça veut dire le côté-nni barbu-nni, ičumar-nni meqqren. Fkiɣ-t-id i les démocrates non pratiquants. Mais démocrates non pratiquants, ça veut dire, des fois, ils sont plus extrémistes que widak-nni. Fehmem? Widak-nni daɣen, le côté-nni rasé-nni, mi d-ḍewreɣ, yezzi-d ar côté-nni n lǧameɛ, akk ṣḥab ičumar et tout. Daɣen widak-nni sɛan widak-nni daɣen pire ɣef widak-agi d awen-d-nniɣ. Eh ben, ẓedment fell-i snat leǧwahi, aytmaten, nekk di tyemmat. Akken Sidna Muḥya ɣlin fell-i s iɛekzan, armi uɣaleɣ d aberkan. Et voilà. Donc, un conseil que je vais vous donner, mes amis. Mi ara tebɣam ad tɛicem di la société yecban tagi, tin akk i nettɛici nekkni, yeshel amek ara txedmem, aytmaten, ilaq ad tiliḍ hypocrite double face. Mais un conseil, bac ur teḍru akken i teḍra nekkini, ma teffɣeḍ ṣṣbeḥ comme ça, y a pas de souci, mais ur d-tkeččem ara tameddit. Ilaq ad terǧuḍ arma ṭṭsen ad d-tkecmeḍ, mbeɛd ad teffɣeḍ ṣṣbeḥ daɣen bien, c'est-à-dire ad d-teffɣeḍ akka, ur tkeččmeḍ ara. Aḥeqq Rebbi. La tondeuse, uɣeɣ-tt-id waḥed 8 snin-agi sur Amazon, 26 euros avec tous ses accessoires. 8 snin-agi ur iwala ara ukuafir, aytmaten, atta. Terẓ-iyi dagi, xedmeɣ acaṭirṭun-nni. Azul fell-awen, ṣaḥa. Lawan bak ad tkecmem deg yiḍ.